Okay, finally jo apoisa abang di olai long chitlo. Finally amo apoisa kali amatsi ahok alam chethan nangji pulo tang. So, hello family. Good morning. Good morning. Kadokave aphan tame hedi adap keme kardom di ho lapen advance pen. Happy New Year. Ningkan kimi lapen Happy New Year de ho lapen non abang ke ningkan ban non arnisi vet lo bo. Non. Arnisi vet lo lasi Happy New Year kadokave aphan tame lapen Happy Rongker di. Lapen non itum mang nasi dam ma pulo tangte nangpaklang ponbompo de itum he non hedi. Lapu helo hoi kedam lasi nang nang bom de. Da, da. Helmet ta hedi aduk ke-ong yo ho. Theklonglo bo. Yo. Ekdom lo. Pi ha. Anke sport bike ta hedi aduk thulok si kelanglo de yo. Like tha nanglitum ta he. Anke ladak ta hedi leak det mati. La semar lo ma la pipe si larang potho la he. Anke yo. Oh, kelanglo yo ho. Er hanglo. Apirthe pensi. Er hanglo, pirthe pensi. Er hanglo ma pirthe pensi. Pirthe pensi er hanglo. Aduk he. Oh, wah, kangsam hedi, netum hinar he, ingsampik an lapen arni ta hedi sose pinti. Non, anta arni sose lang non, a time lo ma pulo tangte 10 baji po bo. 1 baji lo. 10, 11, 10, 1. 10, 1 lo ma. Wah, right bo ne ku. Hek dung lo de hita. Dama ho. Pukuri, pukuri, mama, mama, choy. Pukuri dopik yo lapu he. Yo, pukuri chulok ke aban kan. Mama si pukuri choi ma. Oh, comment box along na choi do de ho. Dambom lo yo, non bang lo pulo tangte. Super bike kene damson thot kene me kangsam ave do tu. Joy, last December enjoy de ho, mama atum si enjoy ma, lekin enjoy pu sai atum kan he. Oh, nang nang bom. Abeng ta hedi server avedet ma kanghong yo, kanghong selet onglo. Beng ta ini si vang di. Chorong po. Ase bat hit chet he he, sab soba. Chorong po, chorong po. Nano ang yo. Portha si hedi chorong po belong itum ba. Beng ta ini si la server ta ave tho. Mane, adap pen ta jat ta nangchochelang ma didi. Masi anang chir onglo. Chonghong loilo, 3 hours bar dolo netum dak nangkanghong he. Hong loilo. Labang ta nang chir onglo to ma. To, portha chorong nangpo. Paklang ponbom mo. Server vang vete inghong nangkok ve ya, alam ang hedi. Kam dokok mati hala. Poisa abang he. Poisa ma lu da kam ve upelo. Okay, finally jo apoisa abang hedi olai long chitlo, non si ke olai long la. Anke non a time abang ke 4:21. Yo, la-an lo, mane non. 9 pen. Oh, tam joy ne. Bhir tangte. Ali alam ang hedi elong abang he, koson ho, server avedet di. Server avedet lo anke dak abang si nangchetohup lo. Akaprek adokan nong abang si anke dak abang si kachonghong do nang, chonghong do nang, non abang ke yo 4:21 an lo. Finally. Non abang. Finally, non abang ke dampo. Non abang dampo de ha. Oh, mana mulu tadi? La, la. A few moments later. So, don atum non si hedi nangleng leng yo lapen non apor abang lo pulo tangte, 5:30 lo yo, ajo ingting o lo. Non hedi. Amatsi netum amo, Satgang nangsi hormu han lahai he. Nangchokros amatsi pipi han si van ma pulo tangte yo lake dhania. Dhania. Dhania anke bokbok, alu, phulkobi, anpar labang bacon, bacon abang, nepei atum he, nepei atum kove chopik mati, ne ta le he, nepei atum ta dela ne ta kove cho-o amatsi la bacon abang vanlo lapen amo adap pen he. Kopisi netum namdun ma pu nangpu mati. Nangtum ha amatsi no netum namdun abang ke jo lahelo dak si dolo de. Non lomso aphi pen nangpaklangpo. Ke hormu ma lahelo di. Pare labang ok jo. Boiler. Boiler o. Chicken tandoori dei. Anke lang-ok ta hedi, lang-ok ta van he, amatsi nepei atum hala abangke nang-endun-etlo. Halatum abangke laso ok abang choche, anke la hem asor abang ta hedi lang-ok fish ok he choche pu ya. Yo, finally amu plastic along pen pulo. La hem asor hedi sweater ave onglo mane jinso mimi lo amatsi nampidun. Lapen adhok atum abangke nang-arju-oi amu apoisa pore, kopi apoisa pulo ma pulo tangte hedi. YouTube apoisa kali dei hala abang he. YouTube apoisa kali amatsi ahok alam chethan nangji pulo tangte mo jongsi nanglitum jongsi ke ane kachini ingtungduk pulote comment box along nang-arjunon mo hadak nangthanpo dei. Pi apoisa apotsi olai dam-olo ma pulo tangte hedi. Prank ke-ong onglo ti ahok chethan daksi kimi mati dei. Subscriber, viewers atum aphan kapachobai akam si ave la, lason na hedi adhok atum hedi. Mane ningjeje ti apoisa pen kepaklangpo, o YouTube poisa lo pu, Facebook payment apoisa lo pu. Sitame lahai hedi fake ti. Adhok atum kedo do-i he. Sitame hala a-subscriber langrai nang, subscriber lapen views hedi. La-an langrai titi ke $100 ningle kachepalong sung-o pulote mathadam he nanglitum ta dei ko. Kali adhok atum he la Facebook, YouTube along o YouTube payment lo jo pu apeng thip ekdom loan si choramdun bon hapu abang anta he jinso mimi pu mini. Views kave ong ong ta video semar chot ne pine views nanglitum jongsi hedi YouTuber chemani ma Facebooker puta me hedi chemani pulo tangte ekdom ning aklong pen akhak klong ning mane ne laso kam klemlo pulo tangte mane chepa success vekji pu he lalo. Min ke dei. Lasi non abang han chutunpo yatpo pulo yo. Paklang ponpo dei. Alu bokbok achodak lo sitame nangpaklang dak dak lo nungve ke dei. La ekdom lo pakreng soi pu. Broiler aphan ni, broiler. Dai te, han chotun amang bo. Dak kali ke ha. Chalo. Chalo, cameraman. To, to, vanno dah ho. Ha? Okay, don don non abang he yo dei. Harsun. Anke, kopi pilo jokpo kada? Harsun birik. Anke. Paren dhuniya. Ase pathe chetha monit ta ba kaita ase pabi pikpik le yo. Lam ningje ta arju ta longlelo bo. Kopi pilo dak jok-i ko. Harsun pen birik. Anke. Pare dhuniya. Dhuniya anke. Pare bokbok. La ok longlo he. Chicken longlo he. Ha? Nanglo chelanglo he. Ha. Pencil. Te kopilo lang nangpo ke lake. Puja etok pulo to yo dei. School dun boi niki. Nang school dun boi. Oh. Ne ningve ta do hai. Nang ningve ta do hai. Oh. Hem he. Oh. Anke pilo lake. Chok-etlo bon choklo tho dei. Puja ta tok thek lo ti jana ne. Puja, lake ante, kosonlo amen ne lake? La he, oh. Cauliflower. Cauliflower. Anke? Tomato. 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 Oh, tomato pu pen ne chini ko. Ni son me ang te pu. Chini. Ni ta la ne chini ha. Karbi pen abangke mirmidu pu me ang te. Mirmidu anke Okhomia pen lo pulo tangte dhuniya. Non abangke pu hem sor abang hedi. Oh, klem khan lo. Pa pini ke. Pi ha? Oh, khan. Oh, khan lo. Ne be chardak set an lo. Nang abang eh? Oh, chardak set an lo. Kilo ma ko chardak set te. Ne ke cho tung ong lo, cho di lap lo. Nang he? Oh. Ne kam abangke yo la harsun pen la yo. Laso akam si nangtang. Ne han abang lapen pu hem sor abang lo pulo tangte yo. Bokbok le bomlo. Puja abang lo chelang yo. Anke. Nungve ke yo hem sor si han tun dei koson ni. Chomesen ni. Chuno dak ni ho. Wah, yo, nungve ahan ke men ejat-etlo yo. Chadung ye hala ketun nang he. Men men vai vai chu sup sup. So, ante nungve mate laso vlogs ke lapu-an vetlo, lapen mo next vlogs along tong pame nang de ho. Neli a vlogs jongsi langmesen pulote like, comment pitha lapen subscribe itha. Lalo neli hedi kache challenge do mane 1 week ke mane daily video upload pu un-e un-e ne lasi mane nanglitum ta nangcherapdun nangsot de ho lasi to ajo keme kadokave aphanta lapen ajo keme next video. Bye bye, tata. Next video along chetongthu pame nang de ho. Bye bye. Ajo keme. Love you.